Tam sim no rov qab mus kuv, tam sim no lawv txhom tau ib tug tub sab na. Tam sim no peb mus saib lawv txhom tau ib tug tub sab los nyiag qaib puab yib na. Yog puab yib na. Tab tom nyiag lawv muab txhom los rau no na. Coob cov. Tub sab na. Sawv daws saib thiab na. No na, puab yib na. Tub sab dab tuag tshauv tshuav dab xwb. Kwv tij sawv daws saib na. Tib neeg nyob leej twg los kuj khwv tau lawm tsis tshua xav, yeej tsis xav kom poob dab tsi li. Kwv tij sawv daws txhob mus coj txhob mus nyiag zoo li tus puab yib no na. Peb kwv tij Hmoob na, leej twg los kuj coj kom tau zoo zoo na. Tuaj saib coob tiag na. Peb kwv tij Hmoob txhob xyaum zoo li no na. Kwv tij Hmoob sawv daws ib tug hlub ib tug, txhob xyaum nyiag qaib no na. Tus qaib no na, qaib nyob no na. Kwv tij Hmoob txhob xyaum tub sab no, sab sab kuv khuv leej na. Siv qab tu no. Muab xauv tes kiag ntawd na. Xauv tes kiag muab ntaus sab cas nyiag tas muaj 50 tus qaib na. Nyiag nruab hnub xwb na. Nyuam qhuav txhom kiag tsum tam sim no thaum 10 sij xwb na. Kwv tij Hmoob sawv daws txhob xyaum mus ua li no na, lawv muab ntaus ntaus khuv khuv leej na, tsis hais leej twg na.